this week ŋa miŋ soto n na social issues to, wo lom Alhaji Bora Tallinding issue, ŋa wo le soto. No, nte la Tallinding issue te, ŋa TRR le soto because people are now attacking Essa Faal and the commissioners. Ŋa miŋ soto ŋa segment to, wo lom moolu ka council members olu miŋ attack Essa Faal, TRR to. The TRR in particular. Moolu lafita le pour ka diyaamu le, wala ŋa topic ko moolu ye hakiloo tu, ye diyaamoo bula, because diyaamu jamaa fele a maŋ beteyaa. Ye diyaamoo bula, wolu ye i la dookuwo ke, ye i la dookuwo ke freely, anduŋ ye i la dookuwo ke freely and fairly. I kana tara fee social media niŋ dulaa to, i be diyaamu le, i be kajafu le, i be kumoolu fo le, ye bula doroŋ ye i la dookuwo ke. Alhaji Bora, ate le ye miŋ soto, ali miŋ fo la wo to. Nte si naa fo Mohamed. Mohamed Alhaji Bora. Aji, no, Mohamed, no. Okay, just in just 2 minutes, because m maŋ lafi ka kumoo siyandi. Okay. Because TRRC in total is a very sensitive issue. So, niŋ i be diyaamu la a la, niŋ i ye a siyandi a si tiɲaa noo i bulu. Okay. Bari kuu kiliŋ ŋa wo loŋ Gambianolu la kuu to, because nte faŋo na personal page today, I was making a fun about it, but ŋa message doolu put jee le. Wo le ɲiŋ ti ko, Gambiano in general, i maŋ lafi moo kendoo la. Moo fuuriŋo i ka wo le celebrate. Gambiano la moo kendoo, a ka wo le fata fata, a be a kasa kasa la, a be a neni la. Bari nte in person and any other good citizen in this country, we are with Essa Faal and the entire commissioners. Yeah. And we are not saying Essa Faal is perfect because he's a human being. Along the line, a si mistake doolu ke noo le. You understand? A si kamfaa noo le, that is human, that's emotional. He can be emotional, he can be angry, and then he may show some lack of comportment sometimes. A si wo ke noo le, but niŋ i ye a percentage, a la each performance, niŋ a ye hani 70 over 100 soto, we have to say thank you to him. Because Essa Faal be dookuwo meŋ na, doolu be pere pere kaŋ bii. Niŋ i ye i sindi hani watchman-iyaa la TRRC te a ke noo la. Ite maŋ karaŋ, meŋ karanta a be a la dookuwo la, i lafita ka wo fanaŋ teach a be a la dookuwo ke la ɲaamiŋ. Who are you? Who are you to tell Essa Faal ko i ɲanta ka Edward ɲininkaa teŋ? Moo meŋ ye a loŋ ko a be a la guidance le soto. If you leave Edward to do a free flow, it will be nonsense. A te jaree la a la. A la, niŋ a la statement bee safee a naati doroŋ, a maŋ jari naa a ɲininkaa kotenke, ka cross examine. But they want to know the fact, because moolu le naata before him, wolu le ye kuma laa a kaŋ. So, Essa Faal la right lemu ka a ɲininkaa fo kaari ye meŋ fo, fo tooɲaa loŋ, fo tooɲaa loŋ. Edward la right mu meŋ ti, tooɲaa loŋ, faniyaa loŋ. Essa Faal niŋ i ko a ye ko it's false or it's true, a ka tenteŋ. But if you want to deny it, you want to play a smart on Essa Faal. Essa Faal meŋ ye a loŋ ka a fo luŋo meŋ na i be a dadaa la, i maŋ moo dadaa wo la. Ala ye barakoo meŋ ke a kuŋ kono, londoo be a buloo kono. Legal expert. Moo meŋ ye a loŋ ka a fo ko, only a human with a preposterous character will go against my Essa Faal. Only those mennu ye a loŋ ka a fo ko they are perpetrators or related to the perpetrators will go against the commissioners. These people are doing a great job, not only for Gambia, but the entire world. N ɲanta le ŋa i celebrate. Bari hani bii ŋa a fo, with all due respect, Serigne Touba mu alifaa baa le ti duniyaa. Ŋa moolu soto jaŋ ne, tuma doo i maŋ sii Serigne Touba la. Bari Gambiyanoo la kuu wo kuu a ka a dooyandi le moo doolu taa ye. Senegaleel hani i la ɲooboriŋo i maŋ a warandi jaŋ. Ntelu la kuu wo kuu n ka a dooyaa le, n maŋ lafi n na kayira kuu la. Mooroolu bi jaŋ ne bii, moori kendoolu loŋ, wolii kendoolu loŋ. Bari hani moo 50 buka taa i jiibee. Niŋ i faata ŋa ŋiri ŋiri. You understand? Keesoo niŋ a banta daamiŋ pak doroŋ moo bee 10,000 RIPs. When you are alive, they don't even notice your existence. That's true. You understand? So these people are doing a great job. Nte from today, moo wo moo ye mambe mala le, I will even go arrogant on you. I will be aggressive. See me anyhow, I don't care. But we have to protect our legends when they are alive rather than when they die. You understand? I be useless platforms, I don't want to make mention of them. I be interview le, blah, blah. Wow, personally, he was taking it too personal. Who the hell are you? What do you know about personalization? Ite maŋ Angale loŋ, i maŋ feŋ loŋ, i maŋ kunu, i maŋ kara, i maŋ kawandi, i maŋ i buloo niŋ i maraabo ɲooto. I labaŋ jenkeriŋ taati ɲaari ko Senegal bakitoolu. Ite bi naa a fo la ɲaadi Essa Faal was personalizing things. Do you know what is personification? Do you know what is metaphor? Do you know what is anecdote? Do you know what is oxymoron? Sabari, it's okay. All these are components of the TRRC. Niŋ i maŋ a loŋ, shut up. bora. But that's true, Mohammed. But that's their opinion, Mohammed. Let their opinion go and rest in hell. No, don't say that. You understand? That is my opinion too, to against them. Don't go against me then. Ite faŋo mu naafikoo le. Because they use, no, you said it's their opinion. It is also my opinion to counter them. I ye a loŋ meŋ mu problem. You cannot tell me to speak my mind and then you want to dictate me. I ye a loŋ lafita daameŋ na, Kasa. I don't support that. Kasa. You don't have, i ye a loŋ a be ɲaameŋ. Bora, sorry. No, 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 sorry. No, no, sorry. You cannot, i ye a loŋ a be ɲaameŋ. No, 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 no. Fo feŋ diyaata i ye i ye a fo. Meŋ diyaata i ye, a ko nte fanaŋ diyaata n ɲe, n ye i counter. It's my opinion. Kasa. N ko, Kasa. Ali te n so la baŋ. I ye a loŋ nte be ɲaameŋ. No, Bora, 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 sorry. N ko, nte be ɲaameŋ, nte. M be ite fo de. It's either you support me definitely or you leave me. No, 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 I'm sorry, I'm coming. I'm coming, I'm coming. Okay. But nte buka but ki jee. It's either you condemn TRRC in general, but i te a dundi la jee. But ti jee. Naafikiyaa supporting le be Africa faŋ. Haa, kaari beteyaata bari. Ɲiŋ Barrow, ɲiŋ le saayiŋ kooma. It's either you support them in totality or you condemn them. N ka ye n so, start la jee, a be a fo la n ɲe it's time. Bora diyaamu. A te ke la jaŋ. Aniŋ niŋ i ko a maŋ beteyaa, i ɲanta ka moo mamuta, bari wo kana fo it's their opinion. Some opinion are nonsense. Yaa, Gambianoolu ka haasidiyaa, i ka taa fo I'm entitled to my opinion. So go ahead, fo go let your. Moo wo moo ye i la opinion. I ye a loŋ nte, baawo m be jaŋ ne, platformoo loŋ. Nte maŋ keyaa de. N na baluwo be Ala bulu, n harijoo be Ala bulu, n niyo be Ala bulu. Essa Faal, a maŋ keme dii n na, bari a ye million baaroo ke Gambia. A maŋ moto dii n na de, a maŋ feŋ dii n na, a maŋ kii naŋ, TRR maŋ nte kii naŋ. Ŋa a fo duŋ, m be a fo la, who feels it knows it. Minnu ka Essa Faal kisikisi, i maŋ i la moo faa. I maŋ i la moo ɲaatee, i maŋ i la moo dii bamboo la, i maŋ i la moo fayi koloŋ kono. Nte le ŋa a fo. Yaya Jammeh maŋ i la moo samba Bambadinka. A banta. Haa. TRR, niŋ i ye a je a sotota Gambia jaŋ, tii buuteeroo le keta jaŋ. Moolu le faata, i ye moolu le taa ka i lipa, ka moolu la futuu jooraŋolu tiɲaa, ka musoolu taa ka i ɲapinkaŋ, ka moolu ɲaalu tee, ka prisoner moo kononto bee muta ka a faa, ka a dii jalaŋ na, ka a ke sadaa ti, a keta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Haa, ka kaburoolu janjaŋ. Kaburu saba le be Gambia. Opinion my ass. Kaburu saba. Misilimoolu niŋ Christianoolu aniŋ APRC. Nte le be a fo la. I ye a loŋ meŋ mu problemoo ti, TRR, niŋ i ye a je ɲiŋ ɲaŋ soŋsoo bee, moolu ɲaa dunta TRR la, n na mansakundaa le yaa. Bari niŋ i ye luwaa koleŋo laa jee, Yankuba Tuure ye a ŋaaji ɲaamiŋ ka taa dundi kasoo la. Moo wo moo ye Essa Faal ne, ye a sabotage, ye i maarii muta, ye i detain. Because Essa Faal, niŋ i ye a ne, i maŋ Essa Faal ne, TRR maŋ ke Faali kundaa ti. Essa Faal too ye koo le fo, bari mandate le diita a la. Duniyaa le be ɲiŋ kooma, Gambia te ɲiŋ kooma, Gambia dammaŋ te ɲiŋ ti. Never again, wo le ka fo. I maŋ a fo TRR ka tee jail. I ko reconciliation or reparation o le mba moolu ye ka ŋa yamfa ɲoo ma. Bari ntelu la mansakundaa le ɲanta ka loo TRR fee, i ye tooɲaa fo. Bari niŋ nte naata TRR bii, niŋ i ye moo wo moo samba jee, when your fan is taken to TRR, or i ye ite la fansoo la kumoo fo TRR, i ye Essa Faal sabotage. Niŋ Essa Faal ye moo doolu maa bii, niŋ a ye ite la moo maa, Gambia niŋ bi jaŋ m be wo le bula la. Niŋ i ye i baadiŋ taa dookuwo la, i ye a loŋ ko tooɲaa te keeriŋ, i ye i deyi. Niŋ i ye i baadiŋ bayi, i ye a loŋ ko tooɲaa te keeriŋ, i ye diyaamu walla i ye i deyi. Ali ŋa loo ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. I ye a moyi, TRR, Fabakary Tombong Jatta ɲolu be ɲiŋ diyaamoo miŋ bee la, itelu le ye ɲiŋ ɲaaduŋ warandi moolu kaŋ. Aniŋ i ye ɲiŋ jongulaalu miŋ release. Wo le ɲiŋ nonsense o niŋ ɲiŋ ɲaaduŋ bee warandi moolu kaŋ. And I will blame the government for that 100%. Muŋ na moolu ye moolu soo muroo la. And they are still going to court. 48 people, moolu ye wo faa, moolu ye kuwo bee ke. Because niŋ i ye a je TRR maŋ moo Gambianolu bee ɲaa dundi le, i maŋ i respect, they disrespect them. TRR, their partner is the government, government failed them. Tooɲaa bee mu kiliŋ ne. Moo wo moo, because this nonsense ordinary people minnu ka loo Facebook, writing things about TRR. Wo le mu ne bo TRR. They cannot do nothing. But niŋ i ye a je TRR is losing their mandate, their recommendation, i be fail kaŋ le, i be fo kaŋ i la kuwo bee la, moolu be bula ke la. Essa Faal niŋ a futata Kenya, duniyaa le ka a bendi. N ko i te fail la. Capacity wise, Kenya le ye ntelu jaŋ. naafuloo la kuwo bee la. Essa Faal duniyaa kono, biriŋ 1994 Essa Faal ɲolu ye i la masters soto. Baŋ Gambia diŋo miŋ be ko ɲiŋ Marshall Bray. Senegal moo ka wuli a ka woyi samandi, woyi ye a ye taj taj, moo bee bula a nooma. Senegal ye i la moolu buuɲaa. Gambiyanoo maŋ a la mooroo buuɲaa, a maŋ a la feŋ buuɲaa. Hani comedy i ka a ke stage o kaŋ ne, Gambiyanoolu buka jele. Moo fuuriŋo be loo la stage o kaŋ, Gambia bee baane ye buloo kosayi. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? I ka a fo nte niŋ ite kuluubaliyaa. Nte niŋ ite kuluubaliyaa tan. Ɲiŋ luŋ kono Senegalolu ka i neni jaŋ ne. Moolu be audio dadaa la nte ke kii duuma i ka nte neŋ. I ko because of ŋa last po ŋa miŋ fo n maŋ ɲaŋ na a fo la. Bari niŋ a tara nuŋ ŋa moo doolu le maa, itelu maŋ lafi miŋ na i te a ke la. Hey, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. TRR la failure, ndaba. A te fail la. Niŋ n ko failure maŋ niŋ ka. No, a te fail la. Come on, because TRR la ɲiŋ ɲaadiŋo niŋ jutuŋ-n-na-yaa niŋ moolu ka bula Essa Faal la government nooma. Moo moral didde is government. I ye ɲiŋ jawulaalu bula luŋ meŋ na. Biriŋ wolu noo keta. Yankuba Touray ye maaɲaa miŋ ke, hani bii kese maŋ bo a la case to. Kayitoo samba kooto a ka taa sign. Yankuba be tuluŋ na moolu la. Fo le ɲanta ke la baŋ? Ali nte tooɲaa fo la ɲoo ye. Never again. Bari i ye moo wo moo Gambia, ali ŋa a bula. Niŋ i maŋ moo la moo ɲaato, i maŋ moo la moo faa. Because i ye Gambia diriŋ ne faa. Fabakary Tombong Jatta, luŋ meŋ na i taata moo kuloolu wuri jaŋ. Moo kuloolu wuri Yundum airport o to jaŋ. Fabakary Tombong Jatta ye muŋ ne fo? A ye muŋ ne fo? A ko mu beyaŋ kuloolu le ti. And that was a very big disappointment to me. Wo luŋ government taata bureau taa ka a open jaŋ ne, wo luŋ government ɲanta ka sunu le ka sii State House, i maŋ ɲaŋ na taa la bureau yele la. Wo moo kuloolu wurita luŋ meŋ na, Basiru Barrow ɲolu niŋ moo koteŋ. TRR be wo dookuwo la wo luŋ. Gambia bee le niyo kuyaa. Hani moo doolu be APRC, they felt bad about it. Bari ntelu la government wo moo kuloolu be wuli la, i be meeting la, i be kuwo la. Fo i maŋ a loŋ wolu keta ɲaamiŋ, nobody knows what tomorrow will bring. Fo moo, miŋ keta wolu la a si ke ite la. Bari TRR ɲiŋ maŋ ke politique ti, ɲiŋ maŋ ke feŋ ti. Minnu ka loo TRR ka Kuraanoo le muta aniŋ Bayibuloo. I ye i kali. Aduŋ ŋa doŋ de n be wo le fo la. Bari niŋ i ye kuma fo Mohamed la kuwo to, ite ye a jiibee ko Mohamed is a big figure, big personality le. You start to attack TRR. Doolu be a fo la TRR is now a political fonko, opposition le mu i ti. You know, Gambianoolu, ali ŋa haasidiyaa bula, ŋa politikoo landi jana. Politikoo tambita le, ŋa bankoo dookuu. Developmentoo maŋ ke siloo niŋ lampoo ti. Developmentoo maŋ ke maanoo dammaŋ ti ka minister taa ka positionolu create, ka embassy dii. TRR is part of development. Because TRR be dookuwo miŋ na, niŋ a maŋ kondeŋ m be ɲoo faa la jaŋ, development le be kaŋ. No, no, ŋa Yaya Jammeh bula jee. Because a developmentoo miŋ ke jaŋ, who did it? Bari ŋa a miira a la moo faa niŋ a la intimidate fonkoo le mu a la atrocity, wo le TRR naati. Bari TRR government ne ye moolu fail. Moo wo moo maŋ moolu fail, this Gambia government fail us. Jee, i be muŋ ne fo la, i be signal kaŋ ne ko time o banta be jee ne. N na kuma labaŋo wo lemu ɲiŋ ti, wo lemu Gambia, m bee le taa mu, niŋ ŋa a dadaa, ŋa a dadaa n faŋo le ye, niŋ ŋa a tiɲaa fo la, ŋa a dadaa n faŋo le ye, m be miŋ fo la moolu ye wo lemu, Essa Faal ye a bula, ye a la dookuwo ke, tooɲaa la moo wo moo ye a la. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. M baadiŋ Gambia Happiness koolu, m be ali kontoŋ na. Kontoŋ be diima la meŋ, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bankoo, Alamaa le ye a bondi ɲiŋ bulu jawolu to. Alamaa le ye bankoo samba naŋ banku diŋolu kaŋ. Alamaa le ye n na bankoo taa luntaŋolu bulu. Alamaa le ye bankoo muruŋ naŋ banku diŋolu kaŋ. Alamaa Gambia diŋolu, Alamaa le ye m bee jarabi ɲoo kanoo la, Alamaa le ye n tanka ɲoo konnanteyaa la. Alamaa le ye m bee tooɲaa yita m bee la, m bee ye ɲoo muta ŋa tooɲaa faasaa. Baataroo, Alamaa le ye a yita m bee la, Ala ye laɲini kana baataroo faasaa buray. M baadiŋolu, ali ŋa ɲoo muta, sanji saboo fele a sumanta naŋ. N ka a fo n na diyaamoolu to, n ko, wallahi, ɲiŋ sanji saboo, niŋ moo wo moo jarita i ye faŋ faa la, banku diŋo bee le ɲanta i ye faŋ faa la, surtout UDP diŋolu. UDP diŋolu, n na kumoo be laariŋ meŋ kaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko UDP diŋolu le bataata, UDP diŋolu le faata, UDP diŋolu le be kuurandiŋ, UDP diŋolu le exileta, UDP diŋolu le la naafuloo taata, UDP diŋolu le la alifaalu mutata soronta, doolu foota i ɲaalu la, doolu foota i suufoolu la. UDP diŋolu. N ko, ɲiŋ 3 years o jot na, a maŋ ke party kuu ti. Bari niŋ a siita UDP diŋ wo diŋ tuta kooma, a loŋ ko i ye junuboo baara. UDP diŋ wo diŋ tuta kooma, i ka meŋ fo moolu ye ko, ite mu UDP nkoo le ti, bankoo kanoo le be i la, i la wo kumoo maŋ ke tooɲaa ti. Niŋ a maŋ ke n na alifaa baa ti, meŋ ye a loŋ ko, a maŋ jari wo ye finti. Lawyer Ousainou Darboe, wo la a maŋ jari a ye finti. A maŋ jari a la. Bari niŋ a bota ate la, a bee le ɲanta funti la tuu. A bee le ɲanta funti la tuu, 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 tuu. Kaatu hadamadiŋyaa mu kaŋo le ti, niŋ i ye a fo i ɲanta sabati la le, i la kaŋo kaŋ ne. Ate, a ye meŋ fo, a ye sii wo kaŋ, a banta. Ate dammaa le ye a fo ko, a constitution o ye meŋ fo, ate be wo le nooma, ate ye sii. A banta. Bari ka bo ate la, Niŋ a bota ate la, moo wo moo maŋ finti UDP diŋo, woto i ka miŋ fo ko UDP nkoolu mu, i maŋ ke UDP nka ti. Anduŋ niŋ Barrow tambita UDP nkoolu, masiiboo foloo foloo meŋ a be a boyi la, a be boyi la UDP nkoolu le kaŋ. A ye a fo le a maŋ nukuŋ, a ko a be UDP janjaŋ na le. A ko a be a janjaŋ na le. Anduŋ niŋ a tambita doroŋ a be a ke la le. Niŋ ŋa a fo ali ye ne, niŋ Barrow tambita, UDP la ɲaatonkoolu a be i muta la, a be i soroŋ na, moo te kuu noo la jee. Alhaji Mamadou Njie a be a bayi la, carte fayiti taa nuŋ through la. UDP nkoolu, ali kana n faŋ neenee, moo kana i faŋ neenee. Surtout Gambia diŋolu bee, ka a fo niŋ Barrow tambita, niŋ n benta puuloo to n be a boyindi la le. Mennu ka a fo ko niŋ n niŋ Barrow benta 2021, ali a kumoo landi. Ɲiŋ kumoo ɲanta haraamu la UDP diŋolu daa la. A ɲanta 2021 maŋ ɲaŋ na Barrow tara la jee. Barrow maŋ ɲaŋ na taa la puuloo to. A ye meŋ fo, coalitionoo ye meŋ fo, i sabati i loo wo kaŋ. Coalitionoo le te, itolu le ye laahidoo dii moolu la ko ali bankoo dii ntolu la, niŋ ali ye a dii ntolu la, n na ɲaatonkoo niŋ a tambita, a be daŋ na sanji 3 la, niŋ sanji 3 siita, ate patii loo la, ate be carte fawo monitor la le, niŋ meŋ kaɲata bankoo si ke a diyaa la. Ali ŋa loo ɲiŋ kaŋ. Gambia diŋolu bee, ali ŋa loo ɲiŋ kaŋ. Halifa Sallah juubee, a ko a be Serekunda lopitaanoo masiiboo lanjuuroo be jee. A ye i bula puru i ye taa juubee, kodoo jelu le ɲanta ke la jee. Halifa Sallah pareeta wo joo la, Barrow niŋ a la moolu baranta far. Barrow le mu juumaa ti a niŋ a la moolu. A maŋ ɲiniŋ feŋ soto. A fele a be luntaŋo la, a be registrationoo dii kaŋ wo le la. Mennu ye a siindi, a ye a koo dii wolu la, niŋ luntaŋo le naata Barrow siindi. A be jumaa le faalee la? Biriŋ Barrow gaɲeeta, Gambia la karambuŋ kiliŋ te jee a diŋo ka karaŋ daameŋ. A bee samba America. Gambia la lopitaani kiliŋ te jee Barrow la moolu ka jaara daameŋ. A domandiŋo Senegal le mu. A domandiŋo Senegal le mu. A ye a la dimbaalu bee samba America. Mennu ka a fo ko, ali ŋa Barrow bula fo sanji 5, m maŋ bankoo diŋ jawolu je meŋ tambita wolu la. M maŋ moolu je mennu ye Gambia koŋ, mennu ye a loŋ ko i Gambia le i boola muu ti, meŋ tambita wo moolu la. Barrow niŋ a tambita, niŋ Barrow tambita sanji 3 la, maani bootoo, i be moo je la Gambia kono, a ye maani bootoo saŋ dalasoo 3000. N ko ali ye a je doolu be 2000 bayindi kaŋ. Saddam ka saŋ jelu le? Saddam bii, Saddam maanoo doolu niŋ 2000 teema, muŋ ne be jee? Muŋ ne be jee? Jaaraliŋ ti. Na siloolu fele, siloolu be deteriŋ, i maŋ kaati. Asidanoo be karoo bee la. Niŋ moolu asidanta, dokitaroolu faŋo buka soto noo, ambulance faŋo buka soto noo, a si moolu taa at the time pour ka treatmentoo dii i la. Barrow be siiriŋ. Niŋ ate la moolu ko kundimoo ye i muta doroŋ, a la booroo bee ka bo naŋ banta le. Niŋ kundimoo ye meŋ muta doroŋ, i ye a samba Senegal a domandiŋo. Gambia diŋ jelu le be siiriŋ, i be saasaariŋ, i maŋ jaaraloo soto? Gambia diŋ jelu le be siiriŋ, dindiŋolu to, musoolu to, kewolu to, keebaalu to, moo bee, moo jelu le be siiriŋ, i maŋ jaaraloo soto? A jibe hani forumolu to, niŋ booroo naata jee, moofiŋ booroo ye a kibaari jee, ko i moofiŋ booroo ka ɲiŋ ne jaara. Moo bee niŋ booroo ka taa kaŋ. Kaatu lopitaanoo to booroo buka soto jee. Anduŋ moofiŋ booroo beteyaata ɲaa wo ɲaa, a te beteyaa la moo bee la. Booroo wo booroo a ɲanta risaaki la le. Moo wo moo ye ite la jaatoo ye booroo le soto meŋ si beteyaa i la. Niŋ n ko Manankaasi jamboo beteyaata le, bari a te beteyaa la bee la. Doolu a si beteyaa wolu la, bari a te beteyaa la doolu la. Na moolu mennu ye a loŋ ko dokitaroolu mennu ye booroolu meŋ risaaki, i ɲanta soto la lopitaanoolu to, ŋa a loŋ jumaa lelu mu. Barrow maŋ hati wo, anduŋ saŋ wo saŋ i ka biliyoŋo le landi pour na jaaroo la kuuɲaa. Niŋ i ye wo landi fo ka bo budgetoo ye siiyaa kunto, i ye a bee talaŋ talaŋ, i si i la haajoo la. Moo meŋ diŋ te karaŋ na ali la karambuŋo to, wo be atolu la karambuŋo hati la le baŋ? Karambuŋo doolu n ye i je forumolu to, dindiŋolu ka tara karaŋ na, samaa be kupi la karambuŋ kono fo a buka foonoo. Barrow be daameŋ, a diŋo ka karaŋ daameŋ, a ka karaŋ daameŋ, hani foɲoo buka duŋ jee. Hani foɲoo buka duŋ jee. Lopitaanoolu to. Barrow la musoo, biriŋ a siita niŋ bii teema, i ye a bondi mintoo le ko Barrow baadiŋo fele a be laariŋ lopitaanoo to, i be a treatmentoo dii kaŋ a la? A te jee. Dalasoo miliyoŋ 2. Barrow ka wo le domo, Gambiyanoo dalasoo miliyoŋ 2. Kari wo kari State House. Gambiyanoolu, ali ŋa bala fanfaŋo ye ɲoo muta. Ali ŋa bala fanfaŋo, ɲiŋ maŋ ke pati kuu ti. Bari pati dantaŋ be jee, wolu moolu ɲanta i faŋ faa la le pour Barrow ye jii. Wo le mu UDP ti, aniŋ Mama Kandeh la moolu, aniŋ Halifa Sallah la moolu, aniŋ APRC moo kendoolu. A moo kendoolu. Baa moo kendoolu le la de. Kaatu kaafiri baa le tarata nuŋ ka a moo kuruŋ kuluu. Kaafiri baa meŋ mu Yaya Jammeh ti. Bari Yaya Jammeh niŋ a la wo kaafiriyaa muumee bee, ate le ye duniyaa moolu la luwaa loŋ domandiŋ Barrow ti. Kaatu Yaya Jammeh bota Gambia le, a taata America, i ye a nindi luwaalu la, soojari kundaa, i be a fo la a ye teŋ, teŋ, teŋ. Bari Barrow laŋ mintoo le? A maŋ learn anywhere. Barrow maŋ luwaa, a maŋ feŋ feŋ ne karaŋ anywhere. A maŋ a loŋ. So a naata suŋolu le katandi a faŋ na, moo faalaalu, aniŋ moo boyinkannaalu, aniŋ moo jawoo siifaa bee, wolu le be a karitantaŋo la. Wolu maŋ suula feŋ na bii, niŋ naafuloo naata, Niŋ kupaŋo naata, i ye a fo ko niŋ kupaŋo futata State House karoo, i ka ɲafa a kaŋ ne ka a talaa ɲoo teema. Moolu be, ntolu be taxi joo la, n na lopitaanoolu to, booro buka soto jee, siloolu maŋ beteyaa, n na motoolu be accident na, niŋ wo accidentoo keta hani doctoroolu faŋo maŋ ambulance soto noo ka taa i nooma. Wolu si tara laariŋ wo to 2, 3 hours, i be laariŋ jee, i maŋ moo soto meŋ si i jaara. NAWEC fanaŋ meŋ diyaata NAWEC ye, a ka wo le laa moolu kaŋ. Niŋ i la jii juloo ye i muta i maŋ a joo, i ka naa le i la kuraŋo fanaŋ kuntu. Anduŋ jii juloo niŋ i ɲanta karoo, i ɲanta wuli kiliŋ ne joo, saayiŋ i ka a ke wuli 10 ne ti. Wo kodoo i ka a bee kafu ɲoo ma, i ye a samba i ye a dii Barrow la. Kandi niŋ kuu be keriŋ bankoo kaŋ, niŋ banku diŋolu ye a fo, ɲaatonkoo ɲanta finti la a diyaamu a kuwo la, walla i ye wo kuwo kisikisi. Bari a kuu jumaa le ka fo Gambia Barrow ka meŋ kisikisi? Kabiriŋ passeport scandalolu, aniŋ Fatima Jallow ɲolu la wo, aniŋ Tankara la wo kodi kuwolu, aniŋ Mambury Njie ɲolu la wo kodi kuwolu, ali ye suŋ jumaa le moyi ka taa port, aniŋ ŋa a moyi faŋ, Social Security fanaŋ, i ko ɲiŋ waati, kodoo doo le kasaarata jee. Poroo to meŋ kasaarata jee, a siyaata dalasoo miliyoŋ 15 ti le. Moolu ka bula i siŋolu la, i ye duŋ kuluŋolu la, i ye taa ɲoomi. Moolu bee ɲaa be ɲiŋ na. Bankoo diŋ jawolu ka a fo ko ali ŋa Barrow faasaa. Gambia diŋolu, ali ŋa kafu ɲoo ma. Niŋ December siita moo bee ye funti. Moo wo moo niŋ i si funti noo, niŋ i maŋ funti, wallahi nte ka a fo le, wolu ye Ala soosoo ke, i be junuboo le soto la wolu. Fintoo, wo le moo bee finti ye buloo wulindi. Niŋ Barrow niŋ a la moolu ko fitinoo, ali ŋa wakkili niŋ i ye fitinoo ke. Moo wo moo niŋ i la waatoo maŋ sii, i te faa la. Lawyer Darboe, Yaya Jammeh be a muta la luŋ meŋ moolu ye a muta a te muru la naŋ. Bari a muruta naŋ ne. Ɲiŋ mu a bee kunna waajoo, surtout bankoo fondinkeelu. I ye wuli i ye dookuwo ke i la bankoo, i ye i la bankoo buta bulu jawoo kono. Ɲiŋ yiriwaa bankoolu, Europe niŋ America, a bee tuu fo i bankoo diŋolu le wulita i la bankoo kele, fo i ye bankoo murundi naŋ normaloo kaŋ. Niŋ n funtita ŋa n buloo wulindi, Barrow ye jii. Niŋ a ko fitinoo, ate le ko fitinoo, a ye fitinoo maa, ali niŋ a ye fitina. A diinoo faŋo maŋ lafi wo luŋ moo ye muru kooma. Bee ɲaato doroŋ, a ye jii. Niŋ Barrow tambita ɲiŋ sanji saboo la, a be kuu ke la Gambia. Because a maŋ a loŋ, a maŋ luwaa loŋ, ɲiŋ maŋ a loŋ muŋ ne mu luwaa ti. Ɲiŋ ne mu problemoo ti, ɲiŋ maŋ a loŋ de. Ɲiŋ maŋ laa, a maŋ laa dulaa to. Moo maŋ yitandiri ke a la ɲiŋ ne mu luwaa ti. So still a maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. A maŋ a loŋ. A maŋ a loŋ. Niŋ a tara a ye a loŋ ne nuŋ, niŋ a tara a ye karanta nuŋ, i ye luwaa yitandi a la nuŋ, teŋ nuŋ meŋ be keriŋ a te ke la. Soojaroolu, ɲiŋ biriŋ a siita soojari kundaa ye wolu to feeyaa. Niŋ soojaroolu wulita i ko i be laa la Barrow le kaŋ ka banku diŋolu toora, ali ŋa wakkili niŋ soojaroolu ye beŋ. Ali ŋa wakkili niŋ i ye beŋ. Niŋ a ye moo wo moo tara Gambia, i ye funti. Niŋ a maŋ moo wo moo tara Gambia, i ye tara diaspora le banta, i ye i la moolu kumandi i ye funti. Bee ye funti bulu wulindoo. Hasbunallahu ni'mal wakil. Bee ye funti. Bee ye funti. Bisimillahi tawakkaltu ala Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Wo dammaa, ali niŋ wo ye funti. Wallahi niŋ n funtita Barrow niŋ a la soojaroolu. Barrow soojaroolu. Bari Barrow soojari dofoo, meŋ te a faŋ kalama, wo dammaa le be Barrow maakoyi la. Kaatu Barrow booriŋ koolaa jee, mansakundaa meŋ bi naa, a kiitindilaa soroŋ. A kiitindilaa soroŋ, a siyo daŋ walla sanji 10 walla meŋ siyaata wo ti. A kiitindilaa soroŋ. Komisonoo Gambia kotenke. Gambia diŋolu, ali n kana soŋ wo la. A kaaɲanta le. A kaaɲanta le. A kaaɲanta le. Komisonoo kotenke Gambia hani, soojari wo soojari ye i faŋ dofundi, fo Barrow ye i bula i ye moo barama. Ite te wo fo la moo ye. I be a loŋ na ko Gambia la wari te ite ti. Police wo police ye i faŋ bula, polisoolu jiibee be dooyaa meŋ kono. Polisoolu kara kiliŋo bee be baluu kaŋ haraamoo la. Balafaa fele. Balafaa fele. Moo be siiriŋ State House. Atolu ka moolu kanta. Wo maŋ atolu la hakoo dii a la, ali ye ali ɲaatiliŋ banku diŋolu le la. Ali be moolu suuɲaa la doroŋ. Ali be dukoo muta la moolu bulu doroŋ. Ka i la dimbaalu bee balundi haraamoo la. Ye Ala ɲiŋ koodaa sari saati. Ali ali la hakoo ɲininkaa Barrow bulu. Niŋ ɲiŋ luŋo siita, polisoolu, ali laa moolu kaŋ. Ali laa moolu kaŋ, ŋa Barrow bayi. Fo ali si ali la ɲantoo soto. Ali la haraamoo si kuntu, ali si baluu haraamoo halaaloo la. Ɲiŋ te ali la joo kafu la, ɲiŋ te ali faale la. Biriŋ ɲiŋ siita, a ye muŋ ne ke ali ye? Tafasaa maŋ a ke ali ye. Sowe meŋ, ali la ɲaatonkoo Sowe moo 100, ko a ye wo le samba hijoo la ɲinaŋ. Sowe ye wo kodoo bo mintoo le? Aha, munta, a ka meŋ bee samba naŋ pour police kundaa aniŋ NIA kundaa. NIA kundaa, Sowe ɲolu le ka a bee laa ɲoo kaŋ. Anduŋ niŋ a luŋo siita i be paree la ka atolu le use. Ali ka ali faŋ ke dofoo ti, fo ɲolu ye ali use. Ali be kuwo meŋ soto la, baluwo faŋo si fisa ali ye. Baluwo faŋo si fisa ali ye. Wo mansakundaa koteŋ miŋ na, commission te jee, a kiitindilaa soroŋ. A kiitindilaa soroŋ, niŋ kasu doo faata, i kasu doo loo. I kasu doo loo. I kasu doo loo. Sadio Mballow, moolu ye a ke moo kendoo ti, bari niŋ a maŋ hakiloo tu, a be labaŋ na luwaasoolu la. Diyaamoo ke i ye. Niŋ i kee niŋ a fandiŋ jonta fo 3 years jota, moolu ye a taki, i ye a bondi jee. Wallahi, hani luwaasoo faŋo si koleyaa i bulu. A si koleyaa i bulu. Yaya Jammeh jiibee, a be ɲaameŋ. Gbagbo jiibee baŋ. Gbagbo jiibee Côte d'Ivoire. Bii a maŋ tara siiriŋ noo Côte d'Ivoire. A niŋ a la musoo dimbaalu faŋo maŋ tara ɲoo kaŋ. Anduŋ Guinéenolu la président miŋ niŋ a daŋata jee, a daŋata jee. Niŋ i buloo laata a kaŋ, a niŋ a la dimbaalu meŋ ye samba mansayaa la, a si ke a fee. Bankoo le warata a bee ti. Banku diŋolu, ntolu le be loo la na bankoo ye finti. Afrikanoolu, Afrika diŋolu, banku diŋolu le be loo la bankoo le ye finti. Ntolu la mansakundaalu, i bee mansakundaa kuruŋ fo kiliŋ, fo kiliŋ kiliŋ. Fo kiliŋ kiliŋ. Wo mansakundaa kuruŋo doolu kono, Barrow be wo moolu kono. A niŋ a la mansakundaa. Biriŋ Barrow naata, ali ye a moyi a ye jumaa le muta corruptionoo la? I ko ɲiŋ ye suuɲaaroo le ke, a muta, i ye a soro, wo ye a samba kiitiyo la. Miŋ to lem. Itolu ka suŋolu meŋ muta, wo le mennu ka keke poto suuɲaa, mennu foota i la baluwo le be i la baluwo ɲini kaŋ. Aniŋ bandiyolu meŋ ka duŋ moolu kaŋ i la koridaalu kono. Bari wo bee maŋ ate la keyaa le soto, because a maŋ security kundaa dii daa. Bari sumbaalu mennu ye a loŋ bankoo la miliyonolu ka i kafu ɲoo ma luŋ wo luŋ. Ali ye a moyi a ka jumaa le maa? Jumaa lem? A te jee. Woto ɲiŋ kuwo, n na kumoo m be a sutuyandi la. 3 years jot na. Niŋ moo wo moo ɲanta i faŋ faa la a la, UDP diŋolu le ɲanta i faŋ faa la. 3 years jot na pour Barrow jii. Kiliŋ. Fulanjaŋo Mama Kandeh la moolu. Sabanjaŋo niŋ Halifa Sallah la moolu. Yoo, niŋ Barrow tambita, a be a ɲaatiliŋ na ɲiŋ ne la. Amadou Ba wo ye a la kafoo janjaŋ ne fo a banta. Mai Fatty, moo te laa la wo la. Ko Mai Fatty ate finti, ate ko ate la moolu te finti la. Bari niŋ meŋ finta sisaŋ, Mai kana a fo yitandi moolu la ko ate mu loyal ti. Niŋ a feŋketa n si a taa noo dookuwo la le ŋa a joo. Mai, niŋ ite la moolu te finti la, atolu ye sii. Bari ŋa a loŋ ko i la moo kendoolu, mennu be i la kafoo kono, wolu be finti la le. Mennu mu bankudiŋ kendoolu ti, wolu be finti la le. Kaatu Siley bota Barrow bala, ite mu opposition le ti. Ŋa a miira Siley ɲanta wakili la meŋ be keeriŋ, i niŋ bankudiŋolu bee ka kaŋ kiliŋ ti Barrow la kuwo to pour a ye jii. M maŋ a loŋ muŋ ne dunta i niŋ Barrow teema de, i be bo la jee waatoo meŋ de, fo i be silandi i ye kuu le ke jee, i silanta baŋ, m maŋ a loŋ. Bari ka kampaaɲoo ke Barrow ye, Barrow moo kendoo, Barrow be kendeyaa la ɲaadi? Barrow be ke noo la moo kendoo ti ɲaadi? Barrow be tara noo la tooɲaa kaŋ ɲaadi? Kafuriŋ ɲiŋ ma ate faŋo le ye kaŋo dii, ko niŋ wo siita a be a ke la. Atolu niŋ ate bee le ye kaŋo dii. Alamaa Ala ye n na bankoo wuta bulu jawoolu buloo kono. 3 years jot na, niŋ a siita bankudiŋolu bee ye funti. Ali ŋa dookuwo ke. Ali ŋa duwaa ke, ŋa dookuwo ke. A ye moo wo moo tara bankoo kono, i ye funti. Niŋ a ye moo wo moo tara banta le, i maŋ naa noo, niŋ i la semboo ye meŋ noo, 3 years jot na, niŋ i si kodoo meŋ kii noo, i ye a kii, i ye i la moolu kumandi i ye funti. Ɲiŋ dammaa le mu solutionoo ti. Ɲiŋ 3 years jot na, wo luŋ Gambia, wo luŋ ne Gambia be beteyaa la, wo luŋ ne Gambia be halaki la. Niŋ ŋa Barrow bula a tambita, Gambia te kaati la kotenke fo janniŋ ila yawmal qiyama. Bari niŋ ŋa Barrow taki a bota jee, Gambia be loo la, a be stable la, a be beteyaa la fo janniŋ ila yawmal qiyama. Alimaamoolu si i la kutuboolu noo a ɲaama. Polisoolu si i la dookuwo noo a ɲaama. Soojari kundaa si buuɲaa, lopitaanoolu si buuɲaa, siloolu si buuɲaa, kuraŋolu niŋ jiyolu, moolu la baluu dinkiraalu. Bankoo meŋ ye a loŋ ko biriŋ a kuŋ fo a kuŋ maanoo ka beteyaa bee to. I ye maanoo fii daa wo daa a ka beteyaa jee. Wo mansakee meŋ be komiŋ Barrow, wo le ka pootoo sika ka taa China aniŋ Japan, a ka a fo i ko ali n sadaa, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, i ka wo sadaa dii a la. Niŋ a naata ali la daa, a ka a fo moolu ye ko n na agenda, niŋ meŋ maŋ a faasaa nte ye maanoo dii le la. Siiriŋ moolu la naafuloo kaŋ. Ka boholoolu siŋ bankoo karoo bee la, a ye i baŋ far. Because a la miiroo meŋ te wo le ka bankudiŋolu konkondi, ɲiŋ kamma niŋ a ye bankoo la naafuloo sika a dii le saanoo ma. Alamaa Ala ye a la mansakundaa janjaŋ, a niŋ a maakoyilaalu, Ala kana a dukundi wo la muumee. Alamaa Ala ye Barrow la mansakundaa janjaŋ, a niŋ a maakoyilaa jawoolu. Alamaa Ala ye bankoo duŋ moolu bulu, meŋ si ke bankoo ye kayiroo ti, wo keta meŋ meŋ ti. Alamaa Ala ye wo ke, ka bo Mansa Baa la fanniŋ siratu. Ali la baadiŋo le meŋ ka a fo ali ye Daaru Saaɲaŋ, meŋ be siiriŋ noo ye bankoo kaŋ. A baraka baa, Ala baraka baake, Alamaa Ala ye ali joo. Yoo, niŋ n bota Keba Siise SIS la kuwo to, hani kabii de n maŋ duŋ bii kacaa kono foloo, dandalaaroo doo le bi naa ɲiŋ audio to. Wo dandalaaroo bi taa jumaa le kaŋ? APRC la député kotoo, Jarra West, ka a fo a ye Njai Darboe Pakalindeng. Biriŋ kolusono Yaya Jammeh boyindi, Yaya Jammeh taata, a ye Gambia tu jee, niŋ itolu. A ka a sawunta UDP. Kolusono la wo kaɲee kutoo. Because a ye a muta ko Adama Barrow mu UDP le ti. So niŋ i be tara la Adama Barrow yaa, i be tara la UDP le, a sawunta UDP. A bi jee a naata a loŋ ko Adama Barrow ye janfaa siti UDP kamma, a ye UDP janfaa, saayiŋ a maŋ tara UDP, a be Adama Barrow le. Wo bee mu Njai Darboe la right le ti, political right le ti. Ate le ye a loŋ a be a faŋ motivate la ɲaameŋ puru ka tara politiki patiyolu to. Ka a faŋo suŋo loo a yaa. Moolu si jiki sunjimaalu la. Baawo suŋo le ka tara i la, meŋ si a tinna, ite wuluuta saatewo meŋ to, wo saatewo be kaabiiloo meŋ kono. I wuluuta koridaa meŋ kono, wo koridaa be kaabiiloo meŋ kono, wo kaabiiloo be saatewo meŋ kono, wo saatewo be tundoo meŋ kaŋ, fo a be bankoo meŋ kaŋ. Daliili jumaa le ɲanta a tinna wolu ye jikoo soto ite to? I kaŋo mu i la kaŋo le ti baŋ? Fo i ka saratoolu, i ka i timmandi le baŋ? I ka laahidoo timmandi le baŋ? I ka loo tooɲaa kooma le baŋ? N ko fo i ka faniyaa soosoo le? Hani feŋ bee jee. Wo le to ite maarii ɲanta a loŋ na nte la tundoo moolu, n na saatewo moolu, n na kaabiiloo moolu, n na koridaa moolu ɲanta jikoo soto la n to le. Yoo, biriŋ Yaya boyita wo immediately a ko a be UDP. Saayiŋ biriŋ Barrow ye UDP jamfaa, saayiŋ a ko a be Barrow le. Wo bee mu a la political right le ti. Ali si buloo kosi noo a ye wo fanaŋ na le faŋ. Bari ɲiŋ Njai Darboe naata naa kuu doo le sika. Ŋa a miira wo te a tu la banta tumandoo. Niŋ n maŋ taama ŋa beŋ a ye, a bi taa Mayel Touré ko Yankuba Touré. Because ɲiŋ Njai Darboe, saayiŋ TRRC, a ye a daa bula wo le to. Bii niŋ i ye a je a be a siŋo kaŋ, wo a ye a la koridaa kono, i maŋ a video le soto. Niŋ a video sotota nuŋ bii, ɲiŋ October karoo tili 19, 2019. Sibitoo, suutoo. Niŋ i ye a je a be a la buŋo kono, a maŋ tara Mile 2, a maŋ tara Mansa Konko cell. A video le maŋ soto a be maaɲaa meŋ na. Baawo TRRC be yaayoo la bankoo kaŋ, aduŋ region wo region ye i la voluntary official soto le jee le, mennu ye a loŋ ko, komi i ye i la dookuulaalu soto le jee le, mennu ye a loŋ ko i faŋolu le ye i faŋ bo ka wo ke, bari joo te i ye, i ka a fo wolu la volunteers. So niŋ i bi taa tundu wo tundu, region wo region kaŋ, komi kumandaŋ mara banko wo kumandaŋ mara banko kaŋ, wo famboo dookuulaalu meŋ be jee, i ka a fo meŋ ye volunteers, i ka wolu le kontaa ko m bi naa, ali la maafaŋ moolu kalamutandi ko m bi naa. So m bi naa, moolu si naa, i ye naa i dankuŋ na, niŋ meŋ maŋ register nuŋ ko i mantoorata le, anduŋ i nana mantoorata wo mansakundaa kono, i si naa i si register. Niŋ meŋ lafita ɲininkaari fanaŋ ke la ntolu la, i si naa i ye n ɲininkaa. Ŋa a miira ɲiŋ mu bankoo diŋolu balundiraŋo ti. Hani bari ɲiŋ Njai Darboe be jee, wo jaara sooma maafaŋolu la jee, ka taa pakalindiŋ ɲoolu to LRR kono, ka a fo moolu ye ko, ali kana taa jee, niŋ ali taata jee, ali kana feŋ fo. Haa, ɲiŋ TRRC, i ka moolu le jookoloo le ka taa diyaamu jee. A be TRRC undermine kaŋ. Aduŋ it's against the law. Ba Tambadou ye a fo, wo le ye a tinna Yankuba Touré be laariŋ Mile 2. Woto saayiŋ, ali ɲiŋ Njai Darboe time, ali a kacandi waati wo waati. Ɲiŋ kuwo la, ali ye a juubee, a be meŋ fo la jee continuously ka a fo ko, moolu maŋ ɲaŋ na taa la jee ka moolu le joo, fo ali ye a soto video niŋ audio to. Niŋ ali ye a soto video niŋ audio to, i be a arrest la wo luŋ a bi taa Mile 2. Njai Darboe. N ko, ite le be nuŋ APRC niŋ Yaya Jammeh. Sanji 23. I ye jaara yelemandi a kuŋo la siiɲaa woorowula. I ye i dundi niŋ daariŋo la ka i bondi daabaa la. I ye yankankatoo siifaa niŋ mantooroo niŋ maloo siifaa bee laa i kaŋ. I ye a miira a maŋ kaaɲaŋ baŋ? Njai Darboe, i ye a miira ɲiŋ maŋ kaaɲaŋ baŋ? Njai Darboe, i ye a miira ɲiŋ maŋ kaaɲaŋ baŋ? I ye a miira niŋ i siimaata fo 2022, i faŋo te i la furoo futita i ye saŋo Guinée Bissau baŋ? I hakkiloo tu Njai Darboe. Meŋ be i daa la, meŋ be i nooma, meŋ ka i koroosi, niŋ i ye a loŋ, i neŋo, i be a noto la ka tambi dulaa notoriŋo meŋ be i bulu ti. Woto i neŋo noto de. TRRC, moolu meŋ ka taa woto, i ka wolu le joo kodoo la puru i ye taa i ye diyaamu jee. Ite le ka ɲiŋ fo i neŋo la. Ite le ka a fo moolu ye ko, ali kana taa i danku i la. Niŋ ali taata jee, ali kana diyaamu. Ite le ka a fo moolu ye, ali kana diyaamu TRRC moolu ye. So ite be TRRC le undermine kaŋ, ali a video. Ali bula a nooma, ali ye a video, ali a track ɲaa be ɲaa. Baye Falloolu. LRR Baye Falloolu. Ɲiŋ Yaya Daawuda pakalindiŋ APRC koto, meŋ ye a loŋ ko a ye moo suboo domo fo a sii butoo bi naa baŋ na ɲiŋ sanji 23 kono. Saayiŋ i maŋ moo subu soto, aniŋ ali la wo immigration police commissioner meŋ be jee, i ka a fo a ye Alhaji Kaɲi moo kara ɲimilaa. Alhaji Kaɲi nte, Alhaji kara moo kara ɲimilaa le mu, kara kulu ɲimilaa. A ye moo ɲimi fo a nuŋo sutiyaata. Alhaji Kaɲi ye moo ɲimi fo a ɲaadaa toɲokuta ɲoo kono ko netetuŋ mondo. Ɲiŋ moo ɲimilaŋ. A diŋolu bita ɲolu bee, i bita mu moo ɲimilaalu ti. Niŋ i ye Alhaji Kaɲi dimmusoo futuu, i ye moo ɲimilaa diŋo le futuu. Niŋ Alhaji Kaɲi dinkewo ye i dimmusoo futuu, moo ɲimilaa dinkewo le ye i diŋo futuu de. Niŋ a maŋ i diŋo ɲimi, i mamariŋo si taa ke moo ɲimilaa ti siniŋ sooma, waati le be alikiyaama. Yeloo ka woyoo le. Ɲiŋ Alhaji Kaɲi niŋ ɲiŋ Yaya Daabo ɲolu, ɲiŋ le niŋ Yaya Jammeh be nuŋ moo pepe supu la sanji 23. A juubee i la moo furewolu hani kabiŋ m be wolu le funtindi kaŋ. Anduŋ i faŋolu le ka naa i ko itolu le ye i faa. I faŋolu le ka naa i ko itolu le ye i faa. So LRR, Mbay Faalolu, ɲiŋ Yaya Daabo n lafita ŋa a soroŋ janniŋ kari fula, a ye ŋa landi mile 2. Ali ye a loŋ a ka ke ɲaamiŋ, ali bula a nooma, a la kuudulaa jonkaŋo kono, a la kamoo to. Suutoo niŋ a be laariŋ a la bedroomoo kono. Hani a ye sankewo le boyi, ali kana keyaa because a niŋ a la futuu musoo be jee. Donc ali kana diyaamu. Ali be a soto la le. M be a ke la ɲaamiŋ, ali ye a loŋ ne n ka a ke ɲaamiŋ. Jee loŋ Mbay Faal Tigal LRR. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ wo bota jee, n si naa Brasong Kola la kibaaroo to. Brasong Kola, wo le mu Sadio Barrow de Brasong Kola. Brasong Kola, karamunto, wo tuma karamunto dindiŋolu, mennu benta 1975 fee 76, wolu ye a loŋ ne jumaa loŋ Brasong Kola ti, because a bukoo le soto nuŋ. Brasong Kola and Bamboo Song. A Little Wooden Boy. Bamboo Song, i ka a fo le a Little Wooden Boy. Ate le ka a faŋ kumandi wo la. Baawo dindiŋolu ye a muta feeyaaraŋo le ti, Bannu dindiŋo le mu, i ye a dadaa, Bannuwo le mu, i ye a dadaa ko dindiŋo. So dindiŋolu ye a muta ko feeyaaraŋo le mu. A ka a fo dindiŋolu ye, m maŋ ke feeyaaraŋo ti, nte mu babara dindiŋo le ti. I ka a fo a ye Bamboo Song. A ka a fo dindiŋolu ye, I'm not a little toy. I'm not a toy. I'm a little wooden boy. Aniŋ keemunuŋ jawu baa, feɲe kaabaloo baa ɲaata, a daatiroo bo ko batoŋo. I ka a fo a ye Brasong Kola. I la bukoo ɲiŋ fenketa baake. So Sadio Barrow, niŋ i ye wo Brasong Kola je, Sadio Barrow je doroŋ, a bee kiliŋ. Moo wo moo, niŋ i taata karammoo to Gambia kono, n ka ɲiŋ Brasong Kola meŋ fo, ite maŋ a bukoo tarandi. Niŋ i ye Sadio Barrow je, is exactly Brasong Kola. Sadio Barrow ye wo bukoo loŋ ne. Anduŋ a ye a faŋo la face je le. A ye a loŋ ne ko, there is nobody look like him except Brasong Kola. A ye a loŋ ne moo naa maŋ munu, naa maŋ ke Brasong Kola. Sadio Barrow le ye a loŋ, hani a la musoo meŋ a ye a futuu, i ye a loŋ ne ko, niŋ i ye Brasong Kola buku loŋ, i ye a loŋ ne ko Sadio Barrow niŋ daafeŋo meŋ ka munu, wo mu Brasong Kola dammaa le ti. A ka a fo ko Dudu Sano ye leetaroo safee ka Mama Kandeh jaabi, a maŋ tooɲaa fo, a ye i wulu, a wo daameŋ be ko Ranka Miraŋ Kuubaloo. A maŋ tooɲaa fo, a ye i wulu. Wo le a daa be pataka ɲiriŋ. I ka a miira Ranka Miraŋ Kuubaloo. I ka a miira yeeti toliriŋo. Yeetoo meŋ maŋ jaa. A ko Dudu Sano, m be Mama Kandeh jaabi la, m be a fo la Dudu Sano ye leetaroo ke naŋ. Baawo ate mu journalist le ti. Ali bee ye a je le niŋ Sadio Barrow be leetaroo karaŋ na meŋ taata kaŋ a la redi buŋo to, a be wo le kibaaroo leetaroo karaŋ kaŋ. A ko, a ko, a ko. Bari ali ɲiŋ juubee, ɲiŋ taata le ratatatata. A faŋo la kumoo loŋ. A ye ɲiŋ ne ke Manjang na Social Security. Ɗum woni Manjang. Wolu Manjang, a ye kodoo meŋ ke, Manjang ye kodoo meŋ ke duba, a taata restaurant to, a ye feŋ, i ka a sayindi, sayiŋ, sayiŋ, sayiŋ. A ye feŋ ke a la musoo ye, a la jiiboo woto saŋ a la musoo, a la feŋ, feŋ, a ye a bee ratatata ɲoo kaŋ, a bee be seneyaariŋ, feŋ maŋ saki jee. Bee ka Manjang too jawuyandi doroŋ. Kumoo labaŋ dulaa a ko, haa, maanaam fo kibaari kayiti, maanaam fo Standard loŋ fo maanaam, haa, i ye a fo ko i niŋ kewo doo le benta Ombudsman na daa to, i ye a je ko wo be mansakundaa la moo kummaa baa le ti, wo le ye ɲiŋ kibaaroo dii i la. Saayiŋ wo moo jumaa le be wo je la? N naata a nooma, n ko a ye ko, i ye dirty journalism le play jaŋ. I be moolu le la kuruyaa kibaaroo sembentuyandi kaŋ. Waraŋ moolu le dundi kuu kono meŋ ye a loŋ ko i ye feŋ ne soto jee. I ye i daa ratatata ka wandi diŋo too tiɲaa. I maŋ naa feŋ wo feŋ ke i la daliiloo fo ka kibaari kayitoo niŋ moo doo le benta Ombudsman na daa to. I jikita ko mansakundaa la ɲaatonkoo le mu wo ti. Wo mu muŋ ne kaŋ ti? Lasili kendoo meŋ be ko Manjang Social Security. Bari hani i maŋ a ke Manjang na kuwo kamma, a bota lasiloo meŋ bala i si a ke wo kamma. Ite Sarjo Barrow, i ɲiŋ daa napaciriŋ ko ninsi buu kitiŋo meŋ jolonta manoo kaŋ, a ka woyoo ɲaameŋ. A ye the same thing ne ke Mama Kandeh la, a ka a fo Dudu Sano ye leetaroo meŋ ke na. A ye i buu. A ye i buu. Bari Mama Kandeh ye feŋ wo feŋ fo tooɲaa loŋ. Ɲaadii, n bi naa wo fo le n na Sarjo Barrow. Dudu Sano, niŋ i ye a noo i ye a too fo jee, nte maŋ Dudu Sano je jee, i la ɲiŋ kibaaroo kono. Nte maŋ Dudu Sano je jee, ŋa meŋ je jee, wo le mu ite ye kibaaroo dadaa, i ko Dudu Sano ye, n be a too laa la i la. Baawo Adama Barrow ye a bayi le hani kabi a maŋ taa noo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu aleykum, baadiŋ Gambiyankoolu, Gambiya bankoo kaŋ. Assalamu aleykum, baadiŋ Gambiyankoolu, Gambiya bankoo ye banta la. Assalamu aleykum, lamoyirilaalu aniŋ diyaamulaalu aniŋ mennu ka forwarding ke, ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontondiroo la. Ŋa alu tentu fanaŋ, ŋa ali jayi, ali ka moolu la kumakandiŋolu meŋ forward ka ɲoo kumakaŋo talantala ɲoo teema. Ŋa alu tentu, ŋa ali jayi baake. Concerned citizen meŋ keta banku dookuwo ti. Ŋa baadiŋ Gambiyankoolu kontoŋ, m be alu bee tentu la, m be alu jayi la. Bii n naata le rek ka kumandiŋ jaabi moo la kumakaŋo to ŋa meŋ lamoyi. M be Ala daani la Mansoo Jalla Jalaaluhu, a si ɲiŋ message o futandi wo maariwo ma, a kana ke kooma kumaroo ti. Kaatu nte Bulli Siise, hadamadiŋo maŋ timma. Bottu n ka Ala daani le niŋ m be kuma wo kuma fo la, a si tara looriŋ siraatal mustaqiima kaŋ. Anduŋ a maarii si kumakaŋo ɲiŋ moyi, a si a loŋ ko nte maŋ wo la tooɲendiroo kamma, n maŋ tara a tooɲeŋ na. Wo le keta Laamini Daabo ti, meŋ ŋa a loŋ ko a ko a be sabatiriŋ Jaamani bankoo le kaŋ. Ŋa a la message olu lamoyi, meŋ keta a ko a ka diyaamu Njaay Maane la kuwo le la. A ko a ye Njaay Maane saba le ka a fintindi UDP. A ye Njaay Maane fintindi UDP. A maŋ ke kuma ti meŋ ŋa nte dimiŋ. Bari a ye kumakaŋolu mennu fo, balafiriŋ kumolu le mu, moo kuulondiŋ buka a fo, moo meŋ ŋa i la wuluulaalu horoma i buka wo siifaa fo, moo meŋ ŋa horomoo niŋ buuɲaa soto, ite ko i mu misilime dunkee le ti, i buka diyaamu wo ɲaama. Anduŋ moo meŋ marata le, i kuluuta, i buka diyaamu kafoo kaŋ, kafoo meŋ ye a loŋ ko alifaalu be jee mennu ye a loŋ ko i si ite wuluu noo walla i ye i faa wuluu faŋ. I buka wo kuma siifaa fo kafoo ye. I ye a loŋ politikoo ɲanta buuɲaa niŋ horomoo le soto la ɲoo ye. Kafu wo kafu niŋ i be diyaamu la jee, i ɲanta a loŋ na n ka diyaamu ɲiŋ kafoo meŋ to, kafoo meŋ kaŋ, moo be jee meŋ si nte wuluu noo, moo be jee meŋ si ke noo nte mama ti. Because kafu te keeriŋ meŋ ŋa a loŋ ko a bee dindiŋ. Ɲiŋ politiki patiwolu, a kafu te jee. I be a fo la le, nte maŋ a loŋ alifaa jumaa le be ɲiŋ kafoo kono, bari i kana loo i ye a fo ko ɲiŋ kafoo kono ɲiŋ bee mu dindiŋo le ti. Like ite be dindiŋyaariŋ ɲaameŋ. Niŋ i ye wo miira doroŋ ite maŋ ke moo ti, koteke ite mu beeyaŋo le ti. Hani beeyaŋolu mennu ka tara wuloo kono bulariŋ, wolu le fisayaata ite maarii ti. Bii ali si ali hakkoo boyindi n ɲe, n na kumakaŋolu be kandi la, a si ke noo i si saŋara, i si moo doolu toora. Bari ali si ali hakkoo boyindi n ɲe. I ye a loŋ n futata meŋ to ka tooɲaa fo ɲoo ye. Kumakaŋo doo be jee, moo maŋ ɲaŋ na wo bondi la i daa kono. Laamini Daabo, fo ite baa meŋ ye i wuluu aniŋ i faa, i be loo la le i ka a fo wolu ye ko, atelu mu seetaane moolu le ti, atelu mu fitinantuŋolu le ti. N lafita i ɲininkaa la wo le la. Ali faa jolu le be ɲiŋ kafoo kono, meŋ ye a loŋ ko ntolu baalu le mu, meŋ be ɲiŋ UDP? Itelu, i mu ntolu baalu le ti. Ali faa jolu le be ɲiŋ kafoo kono, meŋ mu ntolu faalu le ti? I be ɲiŋ kafoo le kono. Fo ite si loo i ye i ɲaatiliŋ i baa la aniŋ i faa, i ka a fo i ye ko atelu mu fitinantuŋolu le ti, atelu mu seetaanentuŋolu le ti. N lafita i ɲininkaa la wo le la, Laamini Daabo. Ite maŋ horomoo soto, i maŋ kuluwo soto. Nte maŋ a loŋ, fo ite ye ite wuluu tumoo, ite dindimmaa, i ye i samba i mama le, i ye a baŋ, a ye i kuluu baŋ, a maŋ i daa ɲaji baŋ, n maŋ a loŋ. Walla fo ite baa niŋ i faa, i ye ite dammaŋ ne soto, i ye i fili jee, i tiɲaata i bulu. Because i ka diyaamu ɲaameŋ, diŋ kuluuriŋo buka diyaamu wo ɲaama. Wallahi. Diŋo meŋ kuluuta, niŋ i be diyaamu la alifaa kafoo kaŋ, i ka buuɲaa niŋ horomoo le soto, anduŋ i buka kuma fo meŋ si ke dooyaaroo ti, meŋ si ke ka bula wo alifaalu. Bari diŋ meŋ maŋ a wuluulaalu horoma, wo buka wandi wuluulaa horoma. Bari balafiriŋ diyaamoo, wo semboo warata i bulu baake. Nte le ka diyaamu Bulli Siisee. I ye n loŋ ne, wo tumoo n niŋ i bee be Mister Sonko and Progress groupoo kono le. Nte Bulli Siisee, n ka diyaamu jee le, wo tumoo i ka diyaamu. I ye a loŋ ko niŋ i diyaamuta, wo tumoo n ka i account le. Wo tumoo atelu le ye Mister Sonko mislead. Ali niŋ Saalum kee mu Barrow ɲolu puru fo a ye groupoo leave. Wo tumoo a ye groupoo ɲiŋ bula. Wo tumoo atelu maŋ a loŋ, Mister Sonko maŋ a loŋ atelu mu moo siifaalu ti. Ablaye Siisee le ye wo groupoo create. Hani siniŋ groupoo ɲiŋ be taama kaŋ ne. Nte Bulli Siisee le ka diyaamu, n be Spain jaŋ ne. Niŋ i lafita, nte la nomba be forumoolu bee le kono. N na nomba taa, i ye n call, Lamin Daabo, n niŋ i ye diyaamu. Bota a siita le saayiŋ, ali ye buuɲaa niŋ horomoo soto wandi alifaalu ye, wandi wuluulaalu. I ka diyaamu ɲiŋ UDP kafoo meŋ kaŋ, moolu be jee mennu si ke noo i mama ti. Bari wo le ye a tinna, ali jamaa be jee ali buka a koo kuu. Politikoo jarita ɲiŋ na baŋ? Ite ka loo i ka i ɲaatiliŋ alifaa kafoo la ka a fo ko wolu mu fitinantuŋolu le ti, wolu mu seetaanoolu le ti. Ite daŋo dooyaa baata wo ye ne. Moo doolu be ɲiŋ kafoo kono, hani wolu siita bii suutoo ye Ala daani, puru Ala ye halakoo jindi ite kaŋ, a si a jindi. Ala buka wolu la duwaa murundi. Ite dindiŋ miruŋ ko i ka naa loo i ka i daa tiliŋ wolu le la, ka kuma nooriŋo bondi i daa sunkandiŋo kono ka a fayi wo moolu kaŋ. Njai Manneh. Fo Njai Manneh ye a muru Youth Movement, wo ye muŋ ne bo UDP la? N lafita i ɲininkaa la wo le la. A ye muŋ ne bondi UDP la, aniŋ a ye muŋ ne talaa UDP la? Njai Manneh naata UDP baŋ, UDP be taa kaŋ ne. A maŋ naa UDP baŋ, UDP be taa kaŋ ne. Niŋ kuma mu moo ɲanta malu la, i be meŋ na kuwo caacaa wuuri kaŋ, i be kibiri kaŋ a ma, wo le ɲanta ka malu. Because forodiŋo maŋ ɲaŋ na a fo la n dundu ye muru, ye a fo n danda ye foonoo, i ka muru koteke i ka i la foonoo neŋo i neŋo la, walla ye i buu i ka muru ye i la buwo domo, ali ali hakkoo boyindi n ɲe. Ate la ɲiŋ Youth Movement niŋ i ye a jiibee, majority of Karewon, ali talaa bee be wo ɲaa le ma. Ka kumoo fo ye muru ye sayi a kaŋ. Baawo ali la président faŋo loota le, a ye kumakaŋolu fo, a ko niŋ i be mansayaa ɲiniŋo la, i ka kuma le fo la i te meŋ ke noo la. Biriŋ wo ye wo fo daameŋ, meŋ mu atelu la ɲaatonkoo ti, biriŋ a loota a ye wo fo duniyaa bee teema daameŋ. I ye a loŋ atelu ye kuma fo meŋ te baara la, moolu ɲanta i hakkiloo loo la wo kaŋ. Haa. Bari Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, i ko Kiilaa ko, hani i ye dindiŋo sanaari le, naa ŋa ɲiŋ dii i la, i ye laahidoo le siti, i ɲanta a timmandi la le. Dindiŋo, i ye i diŋo meŋ wuluu faŋ de, naa n be ɲiŋ ne dii la i la, a tara i baa neenee kaŋ ne, i ɲanta a dii la a la le. Boti ŋa a miira, alitolu niŋ ali la ɲaatonkoo maŋ wo loŋ hadamadiŋyaa to aniŋ musilimeyaa kono. Misilimoo ɲanta le, niŋ i be kuma wo kuma fo la moolu ye, i ye a kata, i ye a meŋ soŋ, i ye wo baara. Moolu ɲanta i la kata kuwo je la le, i ye a je ko Ala la kiitiyo le maŋ ke, woto a la ŋaniyoo mu meŋ ti a ye ɲiŋ baaroo timmandi. Bari i maŋ meŋ ŋaniya fereŋ, i buka wo timmandi noo. Woto a siita le, ali ye buuɲaa niŋ horomoo soto ɲiŋ kafoo ye, meŋ mu UDP ti. A siita le, kafoolu faŋolu bee ye ɲoo buuɲaa baŋ, i ye ɲoo horoma. Kuma kuntaŋo maŋ ɲaŋ tara la kafu fula teema, a maŋ nafaa soto. Anduŋ niŋ i ye a juubee, atelu mennu bee batiiriŋ teŋ, ali ka tara ɲiŋ kuma kuntaŋolu fo la, atelu faŋolu ye muŋ ne kata noo ali faŋ ye, atelu mu jumaalu le ti? At the end of the day, i si taa a juubee, atelu hani feŋ, ali buka a kata ali kooma ye. Nte ye a jiki fo wo le ye a tinna atelu bee be kirikiri kaŋ Adama Barrow nooma puru fo a si n ke feŋ ti. I naa muŋ na n kirikiri Adama ɲooma puru a ye n ke feŋ ti? Ŋa a jiki ite ɲanta a kata la. Fo ite maŋ a fo i be tubaabuduu le? Woto you should be make so that i ye kuu make. Woto wo maŋ ɲaŋ na a tinna ka tara bula la wandi alifaalu la. Who are you? Ite ka loo i keeɲaa ti le UDP la. Fitinantuŋolu, seetaani kafoo. Wo ɲoŋ balafiriŋ kuma le be keriŋ. Atelu ye a jiki moo wo moo be president support la, i ɲanta ka kuma tilimbaloo le fo la moolu ye. Wo te ke noo la buuɲaa ti, a te ke noo la respectoo ti. Ka president, ka moo party doo support, wo maŋ ɲaŋ na a tinna i ka bula party doo moolu la, i be i neŋ la. I ye a loŋ atelu ye a jiki, ka i daa yele ka nendiri kunaŋo fo, wo dammaŋ ne mu nendiroo ti. Kuma doolu be jee, wo mu neniroo le ti. Bari moo meŋ ye kuu loŋ, a ye feŋ loŋ, wo le ka wo loŋ noo Mandinka kaŋo kono. Woto moo feŋ lombaloolu mennu buka atelu ɲoŋolu, ali ali hakkoo boyindi n ye. Wo le ye a tinna n ko ali ye bii, ŋa a miira doroŋ moo jamaa le be jalayiroo mulundi la n kaŋ, bari ali si ali hakkoo boyindi n ye. Because kuma doo be jee, Mandinkoolu ko niŋ i maŋ piinoo loo moo ye ŋaniŋo, doolu ye ŋaniŋo kuŋo kaŋ, a ye a ɲaji, i ye a kalamuta ko tooɲaa tooɲaa a ye n na ŋaniŋo kuŋo je le, i buka laa a la. Woto niŋ i ye piini kuŋo loo a kaŋ, i ye a dika, dimiŋo dunta, i faŋolu ka a loŋ ne tooɲaa tooɲaa, a ka meŋ fo n ye, a ka tooɲaa le fo n ye. Wo le ye a tinna kuma doolu be jee fo ŋa wolu naati kumakaŋo kono. Puru niŋ audio ɲiŋ futata a ma, a si a loŋ ko tooɲaa tooɲaa yaaraŋ n ka diyaamu le, bari nte maŋ a loŋ feŋ faŋo loŋ. Moolu ka kuu le yitandi n na, n maŋ meŋ loŋ. Anduŋ i ka diyaamu ɲaa le yitandi n na, n ɲanta diyaamu la alifaa kafoo kaŋ ɲaameŋ. Wo le mu mooyaa ti, wo le mu hadamadiŋyaa ti. Moo ye tara siiriŋ Jaamaŋ, ite ko n be Jaamaŋ ne. Meŋ diyaata n neŋo ye n be wo le fo la kuluubaliyaa kumakaŋo to. Ko n ka president le support. President supportoo fo mu nene maajoo le ti. Atelu ye wo ke kuu le ti meŋ ŋa a loŋ ko, fo president sotoo, president supportoo, ali ye wo jiki Ala batoo le ti. Nte maŋ a loŋ atelu faŋolu ka i miira ɲaameŋ. Hadamadiŋolu mennu ka i miira ko, no, nte daa la a kuwo ka n jaakali baake. A kuwo ka n niyo kuyaa baake, anduŋ a ka n balafaa. Fulanjaŋo fanaŋ, ŋa message doo le lamoyi. Bari n maŋ lafi ŋa acte kuu la jee, ŋa diyaamu feŋ na jee foloo. Meŋ keta, wo moo naafiki kewo, Ibuliisa, Haamaana, Namuruuji bunu Kanaa, meŋ ŋa a loŋ ko a be siiriŋ Gambiya, daaturoo boku yeeti kiloo. Ŋa a la kuma doo le moyi, bari n maŋ lafi ŋa diyaamu baake jee. N be n na ɲininkaaroolu ke la le, fo ŋa a kesendi ko a ye meŋ fo, wolu la family moolu maŋ wo fo, wo koolaa n be naa leetaroo meŋ kii la a ye, n be wo kii la a ye. Bottu ŋa a miira niŋ n niŋ a senta ɲoo la ɲiŋ siloo to, a si ke noo a te a wati la. Because i ye a loŋ alifaa doo be jee, wo te alifaa ti, wo mu dindiŋo le ti. Haa. I ye a loŋ Gambiyankoolu, ali ɲanta kuu kiliŋ ne fahaamu la. Ka alifaayaa moo doo wuluuta juuna, wo maŋ ke keebaa ti, wo mu dindiŋo le ti. Haa. Ka wuluu juuna duniyaa kono, wo niŋ i ye ke keebaa ti, i te kiliŋ ti de. N lafita ɲiŋ kumakaŋo Mandinka kaŋ moyilaalu si a lamoyi baake niŋ hakiloo la. N maŋ tara taaliŋ la kuma la, n maŋ tara saayisaayiyaa la, n ka kumoo le fo, kumakaŋo meŋ ŋa a loŋ ko niŋ moo wo moo ye Mandinka kaŋo moyi, niŋ i ye a kuwo miira doroŋ i be a loŋ na le. Moo doo wuluuta juuna, wo mu dindiŋo le ti. Doo maŋ wuluu juuna, wo mu keebaa le ti, anduŋ alifaa le mu. Ɲiŋ bee be keeriŋ hadamadiŋyaa kono. Wo le ye a tinna, ɲiŋ kibaarilaa meŋ ka kibaari dantewo ke teŋ, a wuluuta juuna le, moolu ye a je ko bii a tiwo be koyiriŋ, i kara a fo keebaa le mu, a maŋ ke keebaa ti, dindiŋo le mu. Because niŋ i ye a la kumakaŋolu bee jiibee, dindiŋ kumakaŋo le be a la. Niŋ i ye a la diyaamuɲaalu bee jiibee, dindiŋolu la diyaamuɲaa le be a la. Niŋ i ye a la kaccaalu bee jiibee, dindiŋolu la kaccaaɲaa le be a la. Keebaa diyaamu te a la, alifaa meŋ ka alifaayaa daafaa, a la diyaamuɲaa te a la. So woto wo mu dindiŋo le ti. A la tii koyoo ka naa moolu taa wuluuta juuna le doroŋ. Ɲiŋ ne mu problemoo ti, fo ŋa ɲiŋ fanaŋ loŋ na society kono. I kana moo je rek a tiwo le koyita, a be dindiŋ maaɲaa la, a be dindiŋ diyaamoo la, ite ka a fo ko ɲiŋ alifaa bambeŋ ke la, ɲiŋ keebaa bambeŋ ke la. Hani, a wuluuta juuna le, bari dindiŋo le mu. Haa, so fo ŋa ɲiŋ loŋ na mooyaalu kono. Fo ŋa ɲiŋ loŋ na hadamadiŋyaalu kono. Moo maŋ ɲaŋ na ka ɲiŋ blame bii, ka ɲiŋ muta kuu la. Moolu ye a jiki ko naafuloo le mu, haa, kuu koteŋ ne mu teŋ. Hani de, ɲiŋ wuluuta juuna, dindiŋo le mu. Wo le ye a tinna fo a ye dindiŋ kuwo ke. Ali a tu jee. Bari i ye a loŋ dindiŋo fanaŋ niŋ i maŋ maakuu, i buka faa kuu. So niŋ a maŋ maakuu, a te faa kuu la. A keta ɲaa wo ɲaa kantuŋ, hadamadiŋo i si kari kuma saata meŋ sotota. I ye moo kanu ɲaa wo ɲaa, i ye moo koŋ ɲaa wo ɲaa, kuma faamaa meŋ be keeriŋ. I ye moo kanu ɲaa wo ɲaa, a ye meŋ ke wo fo. A ye meŋ fo wo fo. I ye moo koŋ ɲaa wo ɲaa, a ye meŋ fo wo fo. A maŋ meŋ fo, kana wo fo. Ɲiŋ ne mu duniyaa baluwo ti. Bari ka tara diyaamu diyaamu la i faŋ ti teŋ. Ite be kuma, ite be wuuri la ko taasi talaŋo. I be weewee la komiŋ ko moo maŋ meŋ keeɲaa loŋ. A diyaamoo siyaata. Nte de, nte ye jutuɲaa siifaa meŋ ke a la. Hani Ala niŋ a jututa a la wo ɲaama, m maŋ a miira a si a yaafa. A be n niŋ Ala teema. Wallaahi. N jututa a la le fo m maŋ dandulaa soto. Because hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko ite maŋ miira soto, i maŋ hakkili kende soto, i buka kuma kende fo noo i la baluwo kono, ite ko tii koyoo le be i kuŋo to. A si ke jaakaloo niŋ maloo ti. A balafaa warata fo dandulaa te meŋ na. A jaakaloo fanaŋ semboo warata. Woto baadiŋ Gambiyankoolu, m be daŋ na ali ye jaŋ ne, m be kuwo ɲiŋ nooma la le fo ŋa a dandulaa je. Niŋ ŋa kuma koyoo soto, m be naa meŋ saata la, n si wo saata. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi baake ali la lamoyiri kuwo ɲiŋ maa kaŋ. Ali niŋ ali baadiŋ maa le mu once again, Bulli Siise. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.